nor wuov ziangh hoc longx oc. Yie mbuo lorz duqv hnoi longx aqv, yie mbuo mingh saau nziaauc, mingh mangc lomh ndiev nor, ninh gorngv mingh mangc lomh ndiev, mangc gaax buatc haaix nyungc fai mv buatc lauh haic aqv. Mbuo muoz-doic za'gengh mbuo mangc gaax, deix muangx buatc haaix nyungc maaih haaix nyungc daaih aengx mbuox meih mbuo. Hlen ngongh dorn daaih mangc janx, gengh duqv nyaanh daaih maaiz norm ninh gaax daaih hnyouv jienv mingh. Mbuo haiz yangh haiz. Ndau lekv ga'hlen wuov, dingh jienv duqv i hnyangx lorqc, duqv kaav mbiaauc dangh wuov. Yaac niaa, maaih nyungc aqv, bun niouv jienv taux bueix haaix yungh haaix, sai yaac niaa, gengh yangh haaix aqv, meih nyei. Norm Valley Spring naaiv, ih zanc norm laanh naaiv, wuov ziux zoih nyei laanh อาหาร oc. Ninh gorngv heuc Thai House nor, Thai House naaiv, ninh laanh อาหาร. Mbuo haaix dauh daaih taux naaiv Hogan Lake mbatc mbiauz nor, mbuo daaih lorz ninh jiex naaiv nyanc hnaangx. Wuov daaih mingh daaih haaix nyanc maaih janx maaih biauv maaih dorngx longx dingc lorqc, se zaangc longc ndiev naaiv mingh, se mingh taux haaix nyanc buatc mv haih nzengc, mv haih nzengc ninh mbuo biauv naaiv. Taux wuov ndiev laangz maaih wuov ndiev laangz nyei, taux jiex biauv maaih jiex biauv nyei, taux haaix maaih haaix nyei, taux jiex mbong maaih jiex mbong nyei. Mv haih gorngv aqv, gorngv maiv nzengc bun mbuo muangx aqv. Hello, yie mbuo taux jiex Valley Spring daaih, yie daaih taux norm dorngx daaih, yie mbuo mingh saau lomc, mangc gaax hitv deix mingh jiex lomc ndiev mingh mangc gaax buatc haaix nyungc. Yie mbuo caux mv dauh naaiv, ninh nyei zie dongh norm naaiv, norm naaiv ninh nyei lotv naaiv cuotv. Yie mbuo mingh saau, mangc gaax hitv deix buatc haaix nyungc, yie mbuo mingh bueix, bueix yietc muonz wuov jiex lomc. Caux jienv mbuo mingh mangc. Mienh maaih biauv, mobile home maiv dauh kapv daaih kapv jienv mingh saau lomc camping. Mienh mangc gaax wuov sie biauv. Ninh maaiz duqv lauh haic, mv baac ninh hnyouv yietc dangh. Mbuo mangc gaax. Duqv i hnyangx loh, duqv kapv. Ninh yungz duqv dungz, i ziex dauh dungz nor ga'naaiv. Norm ndaauv douz dungz norm. Ga'sie niouv mv zoux. Ga'sie. Mbuo mangc gaax. Yie daaih nduoh doic mv kapv niaa, biux mangc maah. O, dorngx nzueic daic niaa naaiv. Maaih nzauh horngc naamh, maaih nzauh kitchen lo haaix. Nzaaux sin nyei dorngx, maaih table hopv beer, maaih. Naaiv lauh daaih dungv, daaih gu'nyuoz mbiorngz gitv buangv nzengc aqv, zuqc maaiz nyei ga'naaiv daaih. Fuqv fuqv dangh sortv nzengc liuz duqv nyei oc, yaauc ziangh maaih. I hnyangx yie daaih maaiz daaih zorc jienv naaiv duqv daaih. Double bed. Ga'ndiev bueix duqv i dauh, gaax i dauh oc. Naaiv zorqv naaiv yie ka'yapc cuotv daaih bueix duqv naaiv, naaiv naaic yie daaih zoux benx loh, naaiv ninh benx liouh. Zoux benx wuov duqv yien yaac maaih oc, baac naaiv bieqc nyei, bieqc nyei naaiv mangc. Naaiv, mbuo haaix nor haih, haaix nor haih lorz duqv norm daaih haaix nor yiem aac. Ga'naaiv yaauc dingc ndortv daaih gaengh guon ndipc. Mbuo deix loh naaiv gengh, ga'naaiv microwave. Yo, naaiv zungv aengx bueix duqv naaiv samx dauh nyei oc. Ih hnoi yie mbuo maaih ziouc longx diex oc, mbuo muoz-doic gorx-youz maaic yie mbuo. Yie mbuo mingh saau nziaauc mingh mangc lungh ndiev. Mingh camping. Mingh camping joux. Hitv deix yie mbuo daaih gaux buatc duqv nyei, yie mbuo daaih ziux deix bun mbuo mangc. Yie mbuo mingh jiex bueix, mingh bueix muonz jiex lomc, mingh songx qaqv, mingh jiex nziaauc. Jangx mingh mangc ninh ทะเล ninh haiz oix dieqc, haiz hnyouv njien-youh nzengc. Hitv daaih yie ziux jiex norm gauh kuh mangc deix lorqc. Caux jienv mbuo mingh saau maah. Yie mbuo daaih taux jiex lomc daaih aqv. Ziux gaax, yie naaiv zuov wuom. Waac naaiv dangh njaih haic, cuotv naaiv waac mbuo ndie yietc jorm nyei naaiv. Maaih norqc, buatc maaih mbopv. Hitv dangh gaax mbopv daaih fai mv daaih. Yie mbuo daaih saau lomc oc. Saau lomc zuov buonv mbopv. Zuov mbopv zuov njaih. Dangh jaax yie bungx daaih mbe. Buatc mingh yaauc nyei. Mangc gaax, ih hnoi yie mbuo i dauh, i laanh mienh baac dingh lorz gaax buatc nqorngv fai mv buatc. Mbuo muoz-doic aac, haaix dauh buatc liuz, mangc gaax naaiv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mv baac horh hengx aqv. Ih muonz yie mbuo hopv liuz bueix njormh yaauc jiex lo mv zuqc homc suangx, mv zuqc mv longc sipv. Norqc daaih wuom, norqc daaih mbopv daaih, norqc caux mbopv, norqc, norqc jiex, norqc jiex, jiex daaih. 3006. 3006 oc. Hello, ih ndorm mingh, a'hnoi mingh saau gau, buov duqv dauh mbopv dorn, yietc zungv duqv buo dauh lorqc. Mv daaih naaiv faix jiex wuov, ih ndorm dorh daaih zoux nyanc aqv. Zoux daaih i jaam, daaih i jaam daaih ih ndorm nyanc lungh ndorm oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv haaix hnoi haaix zanc yaac mbuo ติดตาม jienv yie yiem. Laengz zingh meih mbuo tengx yie mangc. Benx yaac mangc dangh, mv benx yaac mangc dangh, benx yaac mangc lauh deix yaac duqv. Laengz zingh oc. Yie ih ndorm yie jiez sin daaih zoux zuotc la'hnangv, ndorm yie buatc yie jaam-mbopv wuov. Yie jaam dauh mbopv-dorn wuov daaih daaih zouv nyanc, a'hnoi mingh lorz duqv deix, duqv dauh mbopv nor. Yie zouv fu'juv torngx oc, mbuo caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv. Laengz zingh meih mbuo gorngv ติดตาม yie, tengx yie mangc ei nyei. Zoux daaih benx mangc yaac mv hiuv, mv benx mangc yaac maiv hiuv. Yie mv ganh mv hiuv duqv hnangv nor haih zoux duqv, aengx kuih mangc jiex. Tov meih mbuo muoz-doic gorx-youz dauh dauh njaaux yie, mbuox yie, hnangv dorngx mv zuqc zoux daaih mv benx, zoux daaih mv nzueic, zoux daaih mv doix deic-bung mienh camv wuov, mbuox mbuo njaaux yie, mbuox yie oc. Laengz zingh oc. Caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Haih zoux mv duqv nyungc lai, guaih zoux naaiv, naaiv dopc la'haaix, zoux mbopv, zorc jienv naaiv mbaeqv yorc nyei lai hnangv. Auv nyanc mv duqv fanh-ziu, don en nyei nza'hmien fanh-ziu naaic, aengx zin wuov dungz nyei saeng mbungv. Nyanc hnaangx oc, muoz-doic gorx-youz. Gorngv yiem go yiem fatv, ceix mbuo nyanc lungh ndorm oc. Nyanc lungh ndorm hnaangx. Jangx yie ziux bun mbuo mangc wuov lai-hnaangx, lai-hnaangx nyanc. Laengz zingh mbuo mangc oc, ceix mbuo nyanc hnaangx gaax. Oix fun oix dingc aqv. Yie mbuo nyanc hnaangx naaiv, lorz ninh don daaih haiz mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx. Lorz zorqv ninh nyei yienv daaih bun. Dongh wuov dorng. Dongh wuov dorng. Nzunc ndorm maaih ziepc bienx lai kuv bun laqc bun meih nyanc nyei ndorm aac. Dongh wuov dorng, wuov dorng. You have messy. Wuov dorng. Okay. Yeah. Oh, hnoi packing you bought in naaiv tatv nyanc niaa orv. Ninh nyiemv. Hit your eye, black sea. Tie your hair. Kiss. Tie your hair. My time make noise. Ziux daaih bun mbuo mienh muoz muoz-doic caux jienv mangc, tengx jienv maiv zoux nyungc mbuo yiem naaiv longc ndie naaiv. Fun mbuo gaamv. It comes rice. It comes rice. Comes rice? Yeah, it comes rice on my hair. Oh, okay. Caux jienv dorc mingh buonv. Buonv orv, buonv mbopv. Buonv gau duqv buo dauh. Mbopv. Maiv haih zoux, maiv haih zouv. Mv duqv mingh go, mingh zuotc nyungc zuotc muoz-doic. Haaix dauh haih zouv lai zouv hnaangx kuv deix wuov, oix mingh hoqc deix daaih zouv kuv deix mbuo nyanc. Mbuo haiz ndongc haaix daaih haiz ndongc wuov zouv ndongc wuov hnangv.